Simakadze ngadlangadla yelizulu nanathi timo tasemhlabeni sitinikela kuwe wena losetulu. Ungithixo ungibawo kungako nasethweswe tigcwagcwe emtimbeni sibita wena longabonwayo. Ungumhlengi wato tonke timo emhlabeni kungako sikhala kuwe nasemihleni. Ngiyakwethemba ukuthi tonke tindvonga letakhelwe imindeni lenganasono nguwe leyotidzilita. Ngikhulekela yonke imindeni yongana ukuthi ngalelinye lemalanga kuyokhanya. Unguwe uwedwa awulinganiswa ungu-alfa ungu-omega ngiyethemba naletifiso tabo utatifesa. Sukela kwaba nenkululeko nga-94 lamuhla seku-24 soloku kukhona labakhalako. Yehlisa sandla sakho moya ongcwele wehlele emindenini lesogolako kube khona konke labakucelako. Siyatama lapho sitama khona kubonakale kwangathi kuyakhona kanti khona labo basikhona. Imali iphelele etandleni igcine ngekuqatshwana emendveni. Ngikhulekela nelusha ukuthi alube nemaqhinga lamasha lingajatshuliswa emabhodlela babuye ekuseni babhodlele nebatali babo. Jehova lokwabonwayo yehlele nekubashayeli bato. Bashayele ngekucophelela kude kuphephe bagibeli babo. Nangabe sikonile khuluma nathi emacika akho sitawukhuluma nabo bantfu bakho. Lukhulu lusizi lwesibukana nalo ekutfunjweni kwebantfwana ekuthengiseni umtimba kwabontsanga emalibeni segcwele bontsanga nabo kufanele sibabide ngemadloti somandla. Kubuhlungu lokhu lokwenteka kulo mhlaba dvwala lemadvwala uma ngabe kuya ngami lo mhlaba ngabe siyawuvala. Ngingusonkondlo lodlala ngabongwaca nabonkamisa. Tinkondlo tami tiyafana nembita ebantfwini uma ngidlalisa tindzebe temlomo tiyalapha ngekhatsi. Imbongi ngindakhile.